Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh a rak ngai tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. May March thla ni 20 kan kan phan. Kawlram lei ahcun ni 21 zinglei a si lai. Tutan zong ah hin thawngpang kan theih kan hngalhmi tete tawifiannak tein hrawmnak kan van ngei ṭhan hna lai i hi a hmanthlak ka van langhtermi hi van zoh u law a mui hi nan van i chingchiah hnga dak maw? Kan ngakchiat lio te i TV video chung i a mui kan hmuh hlan kan rak a mui kan rak hmuh hlan kan rak zoh hlan hmanh ah khan kan ngakchiat lio te ah a min cu kan rak theih lengmang mi Chuck Norris Chuck Norris tiah kan rak auh lengmang mi kha a ṭhawng deuh le a cak deuh paoh kha Chuck Norris tiah kan hawi le kom hna zong min kan rak sak mi kha mu. A mirang min tak cun Chuck Chuck Norris ti a si i American lemcang thiam actor minthang pakhat a si. Kum 86 a si i nihin ah khan a nunnak a liam e ti kha US media hna nih an van thanhmi si. Le Bruce Lee te hna he video zong ai zaih ai thlai ṭimi US lemcang thiam tampi hna lakah minthang ngaingaimi pakhat a si. Cucu kan ngakchiat lio tein a min kan rak theih lengmangmi a minthang pakhat si caah khan a thihnak thawng te kha pakhatnak bik ah khan kan van hrawmh duhmi hna si. Le dang ah kan kal lai i atu ah hin US ah hin an buai takmi pakhat a um. Cucu Sinai ah hin Sinai ah hin di pawl nih Department of Homeland Security timi ca hin phaisa pek ding kha an duh lo. Tahchunhnak ah kha Department of Homeland Security tangah khan agency tampi an um, rianṭuannak kha tampi um ti. Cheukhat caah an pek, cheukhat caah an pe lo ti bantuk khan a um. A fawinak ah chim partially shutdown an ti i a cheu khar a cheu khar lo khan atu hi US ah hin a kal chom a thlakhat a rau cang ti cu hi chungah hin a buai bikmi cu zei bantuk dah harnak an tong ti si ahcun vanlawng khi zei kan ti airport i rianṭuantu pawl cun transportation he pehtlai in ti rian a ṭuantu pawl kha atu hi harnak tampi an tong. Airport kip ah hin vei khi security checking kan ti hnga maw mah khi as a rau tak ke suimilam pakhat te hna pakhat le cheu pahnih tiang te hna an hngak. Cucu tu lio airport ah hin US airport ah hin an ton mi si nu. A ruang cu Transportation Security Administration timi TSA i rianṭuantu tampi kha thlahlawh an hmu lo, tangka an hmuh lo tikah rian in ai bangmi tampi an um. Cun zei kan ti lai rian ban lo in khan khata dinhter chungmi hna zong kha tampi an um. Le khakha rianṭuantu kha Transportation Security Administration i rian a ṭuantu pawl kha an tlawm tikah mah minung airport i security checking khi kan theih ko lai. Khata khan minung tampi kha an tlar tikah khan caan saupi kha hngah a si. Cucu tu lio US airport kip ah hin an tonmi harnak pakhat a si ti kha van hrawmh hna ka duhmi si. Le Iran lei hi tlawmpal te van zoh ta usih law nizan ni 19 March thla ni 19 ah khan Iran missile nih US i jet fighter a ṭha taktakmi te F-35 kha a khawn a khen kan ti lai cu. A khen i Iran lei nih khan cun an van i lawm ngai. Khi a uah zong kha an van i uah an van i phorhlaw ngai. US jet fighter a ṭha bakmi F-35 kan kah khawh hei ti bantuk khan an van khi an van thanh media tampi hna nih khan an van thanh mah khakha a dikmi thawngpang a si i asinain US Central Command nih cu a van thanhnak ah ṭha tein a ṭumnak emergency in a ṭum nain vanlawng kha a rawk lo mu jet fighter kha a rawk lo cun a mawngtu pilot zong kha him tein a ṭum kho ti bantuk kha CENTCOM US Central Command nih khan thanhnak kha an van ngei. Hi chungah hin Iran le Iran nih US le Israel nih Iran an kahnak chungah atu hi zarh hnih leng a si cang i hi chungah hin vei nih Israel le US nih cun Iran missile an hrawhmi le jet fighter pawl an hrawhmi tampi. an hruaitu pawl hna zong kha tampi an fimhlawm khawhmi hna um nain Iran lei nih hin cuti ngaingai in Israel le US lei hriamnam hi a hrawk a hrawhmi um lem lo. Israel tu cu Jerusalem, Tel Aviv ti bantuk khuapi te hna kha a hei kah khawh i inn a rawkmi a thi lomi hna zong cu an hei um pah te. Asinain jet fighter khi an kah khawh ngaimi atu tiang um lo. Le tu March thla ni 19 i the US F-35 an hliammi lawng kha si, an hliam ti lawng kha si. Cu zong cu ṭha tein van remh ṭhan ah khan cun raldohnak ah temhen ṭhan khawh dingmi pawl kha a si. Le mah te zong cu van in hrawmh ka duh hna. Cun atu i zinan phorhnak tilam tiah kan chim lengmang mi kha atu Iran ralkap nih an tlaih rih i cucaah cun khi tilampi on ṭhannak ding le lak ṭhannak ding caah khin nihin ah khan US nih Marine ralkap tampi a thlah ṭhan hna timi thawng zong kha US lei media hna nih khan an van ṭialmi si. Tilawng khat bakin ralkap tampi kha a thlah hna. Cun hriamnam ṭhaṭha zong kha an i ken mu. Khakha a si i kha pawl an va phak tikah khan cun zeimawzat cu thil ai dang kho men. A ruang cu khi ti lam khi Iran ralkap nih an phih i an kha an congh tikah thawngpang hong lengmi cu cu Iran ralkap hna nih cun zinan a phormi tilawng ngan pipi kha an rak kham hna i tilawng pakhat ah US dollar million 2 an hal hna kha million 2 a pemi lawng kha an lenhter hna ti si. Cucu atu khi tangka hmuhnak ah biatak tein an van tuah. Cu cu tilawng lam cu US nih lak le kilven i khiah vawleicung zei bantuk tilawng zinan a phurmi tilawng paoh kha zalong tein luhchuahter ding kha US nih khan ai timhmi si. Cucu atu hi cunglei in biatak tein a ṭhuat thluahmah cu lawng si loin tanglei ti rili ti ralkap zong khan biatak te khan van tongh kha US nih khan ai timhmi si timi te kha van hrawmh chih hna ka duhmi a si fawn. Si kahdohnak cu Iran kahnak cu atu tiang ahcun a kal pah thluahmah rih ko i nihin tiang ah khan cun thawngpang picel ngai le lian ngai khi thil dang khi um lem lo. Nihin ah US President Trump nih a chimnak tu ah khan cun an hruaitu pawl vialte an kal dih cang. Cun hruaitu a ṭuan te lai tiah ruahmi hna zong kha tampi an kal dih cang. Le hruaitu a ṭuantu ding an um ti lo. Iran a hruaitu ding hi ahohmanh um ti lo. Atu anmah cozah cozah atu i a hruaitu cozah chungah khan kan ti lai cu ti. Mah kha kha a si i a rauh hlan ah thlennak cu um ko lai ti kha Trump nih kha a chim lengmang. Le cucu za za zong a dik kho lo men nain tam deuh cu Iran dirhmun ah hin US le Israel nih hin an dirhmun cu a ṭha ngai deuh ko ti kha vawleicung media tampi zoh ah khin fian khawh a si. Mah te kha Iran kong he pehtlai khan tawifiannak in kan van i hrawmh khawhmi si seh la. Cun Kawlram lei kha kan kal si ahcun CP tu hluat Amyotha Hluttaw kha ni 16 na 18 ah khan an van tuah i March thla ni 20 Kawlram lei March thla ni 20 ah khan cun Pyine le Tain te Hluttaw pawl kha an van tuah ve. Sika Hakha zong ah cun Chin Pyine Hluttaw cu an van ṭhu i Hluttaw Pyine Hluttaw ukatha thimnak zong kha an van ngei ti. Cucu Pu Kawl Lian Thang kha a si i khi khuaruahhar ngai pakhat a simi cu atu hi Hluttaw hi a voi thumnak si. A voi thum a ṭam thumnak kan ti lai cu. A voi khatnak ralkap cozah uknak chan in tu Tingsing chan khan van rel usul Tingsing chan ah khan Hluttaw a ṭam khatnak te. Si cun NLD chan ah khan a ṭam hnihnak si i atu hi Hluttaw a ṭam thumnak si tinak si cu. Kawlram cu kum khat kum nga kha ṭam khat a si caah cu NLD chan ah khan sorry Tingsing chan ah khan Chimpi nih Hluttaw Okatha hi Hau Khen Kham si. Hau Khen Kham si i Myo Ne Ping Yi hmu in pension a lami si. Cun NLD chan ah cun Chimpi nih Hluttaw Okatha cu Pu Zo Bawi a si i anih zong hi a ṭhat ṭanpiah ti si a le ṭanpiah ti si cawng sia te siang sia saupi a rak ṭuanmi si i cu atu a ṭam thumnak i Hluttaw Okatha an thimmi Pu Kawl Lian Thang zong hi Khayan Pingya Yi hmu in pension a lami si. Le a foinak kan chim si ahcun hi hluttaw ṭam thum tiang ah hin Chimpi nih hluttaw uka ṭha a ṭuanmi hna hi fimcawnnak sianginn lei he a he pehtlaimi lawngte sianglei pension a lami lawngte an si i le March thla ni 20 i pine hluttaw meeting an tuah lio ah CDF Hakha nih drone in hluttaw an tuahnak inn zong kha an kah len i cun security a latu hna zong nih khan drone kha he an kah ve le pakhat lebang cu an kah khawh ti bantuk kha an chim. Le Hakha CDF nih drone in an kahmi ruang tu ah khan cun khati a thi lomi le hliam tuarmi khi cu an um lem lo ti kha thawngpang tampi nih khan an van ṭialmi cu a si. Le kei chim duhmi cu Pine Hluttaw zong cu an van thim kho cang i atu bantuk an kal khawh si ahcun March thla ni 30 hi khate khan tamara thimnak kha an tuah cang lai. Acozah an van ser lai i tamara thimnak zong kha March thla ni 30 ah hin tuah ding a si timi te kha kan ram thil sining le thil umtuning kha tawifiannak te khan mu van in hrawmh hna ka duhmi si. Le nizan i ka video ah khan comment cheukhat ka zoh tikah minung kan si bantuk khan comment cheukhat kha zei kan ti la ka lung a ṭha lo ngai. Cheukhat lebang ah khan cun ha nangmah hi zawngkeng pa hei ti bantuk mifim pa te nih bia chim cang ngai cang ai ti bantuk kha van rel le a nuam lo ngaimi comment tete kha um pah le ma cucu Snapchat e na doh hna CC na doh hna ti an ka ti ruangah khan a si i ka nih a chuak ngai. Mah hlan ni ka cawlcanghnak le ka biachim le ka video vialte hi an zoh hnga lo maw ti kha keimah nih cun ka khuaruah har. Tutan zong ah hin ralkap thar laknak kong he pehtlai in CNF CNA hi ka doh lo i CC zong hi ka doh lo. Hmailei zong ah ka doh fawn lai lo. Doh ding zong a si lo, doh phung zong si lo, cun doh khawh ding zong ka si fawn lo. I asinain soisel timi le doh timi hi kan thleidang thiam rua lo dah tiah ka ruah. Doh timi cu doh kha si ko kan i fiang ko cu mu doh timi cu a zei in tuah poah ah doh i khat khan doh kalh peng el peng kha si i soisel timi tu cu a ṭhatnak lei in soisel um i a chiatnak lei in soisel um. Kannih nih kan chimmi pawl hi a ṭhatnak lei in soisel si. Cucu an CC kha an dihlak in kan doh hna, kan huat hna, sinep sin kan huat hna ti si lo khan an thil tuahmi pakhat tahchunhnak ah mipi caah thil rit a simi maw asilo ningcang loin pakhat kha an thil tuahmi sual sik ah khan mah te ci bantuk kha bantuk cu a ṭha lo dakaw tiah an thil tuahmi pakhat cung i kan lung a tlin lomi kan soiselmi hna si. Mah ruangah khan kan doh hna tinak si lo. Khakha doh le soisel he zeitluk in dah ai dan ti kha mu kan theihthiamnak ding ah khan ka van chimmi si le mifim zong kan si lo hawi bantuk an siang khi sang tang sangpi a cawngmi kan si lo. I khakha si tikah kan biachim hi kan fim ruangah kan chimmi zong si lo kan hngalh tuk ruang kan chimmi zong si lo i thawngpang tete kan relmi le mipi hna nih media bia chimmi kan si bantukin mipi hna nih an thil tonmi an kan chimhmi le an lungput an kan chimhmi tete kha kan langhtermi kha si. Le mah hihi zei ruang thla an theihthiam hnga lo tiah ka khuaruah a har ngaingai. Hi bantuk kan chim tikah hin a ngaingai kan ti si ahcun CC kha kan dawt caah a si cu CNF CNA kha kan dawt caah a si. Le mah ti kan chim ruangah khan kan doh kha a si lo. A ngai kan ti si ahcun mi nih kan sin nih an chimmi siloah anmah Facebook le vei hna an chimmi le an ṭialmi hna kha tampi kan zoh kan hmuh tikah khan aw hi ruangah hin ya CC hi an dirkamhnak kha a ṭumchuk ṭung lai. CC a huatu le a doh CC zei kan ti la cung a lung a tling lomi hi an tam chin lengmang ṭung lai ti kan phan ruangah khan kha bantuk tete kha kan chimmi le kan langhtermi khi a si cu mu. A ngaingai ti ahcun mah khakha kan i fian a hau. Kha kan kha, kha kan chim tikah khan he comment ṭhalo kan chia ṭha te hna tiangin vai ah comment khi an pekmi khi cu aw zei ruang dah si hnga tiah kan chim in a thei fiang hnga lo maw tiah khan ka ruat tawn ka khuaruah a har ngaingai. Le mah kha kan doh ruang ah si hrimhrim lo ti kha na kan theihthiam piak ding ah khan kan duhmi si. A ruang cu media rianṭuantu kan si i kanmah tawk tein thawngpang he kan hlathlai kan chim ve tikah minung tampi nih an lungṭhat lonak maw, an lungfahnak maw, an thinhunnak maw khakha tampi an chim tawn. Kha bantuk bia le hla kan theih tikah khan CC an dirkamhnak kha CC kha tha a zor lai, CNF CNA kha an ṭumchuk lai ti kha kanmah tuak kan kan tuak kanmah ruah kan ruah ve caah kha bantuk thil a can lonak ding caah le hmailei ah mipi dirkamnak a zorchuk lonak ding caah khan kan langhtermi khi a si. Kha an remh le remh lo cu anmah nawl si ko. Ziathlun remh lo ti khawhnak nawl kha kan ngei lo. Asinain mipi au aw, mipi thinlung kha kan langhter kha cu media kan rian si timi te khi mipi nih nan kan theihthiam piak ding ah ka duhmi si le ralkap tharlaknak kong ha pehtlai in kha ka peh rih lai. A ruang cu hi a biapi tukmi si i zeitindah si kho sehlaw a si kho maw si kho lo kawrong ah ummi kan si lo, a hmunhma ummi kan si lo i fiang tein kan thei lo. Si kho sehlaw keimah nih tekhin keimah tuaknak le ruahnak in ka hei ruahmi pakhat cu zei ruangah dah Thantlang peng, cun Hakha peng, cun ka dang hmun dang zong mipi ralkap nih an control mi hmunhma tam deuh cu an control mi lawngte si ko. Khakha a si tikah local administration timi data te dandara auchau yi zong kha ṭha tein an tuah khawh cu mu. Cu tikah Hakha peng Thantlang peng ah khua zeizat dah a um. Cu khua ahcun inn chungkhar zeizat dah an um, inn zeizat dah an um, mino zeizat dah an um, milu zeizat dah an um tiah ṭha tein local administration pawl nih khan cazin an ngeih ko lai. Cun CC zong na ngeih ko lai, CNF CNA zong nih a ngeih ko lai. Khakha chungah khan atu hi thil sining ahcun mino paohpaoh kha tlaih an si cu mu. An hmuhmi hna paoh kha kum 16 in kum 30 le kum 5 karlak tlaih an si i kha an tlaihmi hna chungin an thlah ṭhanmi hna zong cu tampi um e. An chungkhar sining an theih an hlathlai tikah aw hi cu ralkap ṭuan dingah a ṭha deuh a chungkhar dirhmun a pe lo tiah thlahmi hna zong kha tampi um. Asinain thlah cu an thlah ṭhan ko hna nain thil kan ruah ding cu an tlaih hnu hnu cu a chungkhar le ramchung ramleng a chungkhar kha an ingpuang an thlah ṭhan zongah khan an ing a puannak le an thinharnak le an lungfahnak kha cu a um cang um cang. Cucaah cun a zeidah a ṭha bik ti si ahcun an tuah maw tuah lo ka thei lo cun tuah khawh salo maw salo ti ka thei lo. Tuah khawh a si ahcun a ṭha bikmi cu kha khan khuakhat ah cuzat pahra kan lak lai. Tahchunhnak khua zong cu a hme a ngan kha um ve i a ngan deuhmi khua cun a hme deuhmi khua ti bantuk khat um. Khuangan deuh ah ralkap thar pahra asilo khuafa deuh ah panga pasarih hei ti bantuk khan mu ṭha tein mah khakha cazin kha lak ding si ko. A tlawm a tam lawng kha khuangan deuh nih cu tahchunhnak ah selen khuangan nan si can nih khuahra mu vomkua kha nih cu khua nan fat deuh caah ralkap thar ah hin pasarih mu vomkua in nan luh hau ti bantuk kha cazin ṭha tein tuah hna sehlaw mah khakha ṭuanvo ngeitu upa pawl le khua local administration hruaitu pawl le khua hruaitu pawl kha ṭha tein i tong in kha Salen nih cuzat Vomkua nih cuzat Sialam nih cuzat ti bantuk te khan ṭha tein khua ṭuanvo ngeitu i ton in cei cei hnu ah ani ani a si lai an khua chungin ralkap a tla kho dingmi ralkap thar a lut kho dingmi cu an chungkhar dirhmun le sining zoh tikah anih hi ṭha bik lai timi tu kha khuami nih khan thim hna sehlaw ṭha tein mah kha ralkap ah khan lut ding khi si. Khi khi si kho sehlaw cu a ṭha bik dingmi le a tluang bik dingmi si tiah ka ruah. Anih anih ti kha a thimtu kha khuami siseh a zattu kha CC nih maw CNF nih maw khiak sehlaw cucu anih cu siseh timi tu khi cu khuami tu nih khan ṭha tein thim hna sehlaw cucu a tluang bik lai ti khin keimah nih kha kha a si khawh lo kha bantuk zong nih a nemnak le thil sining a tluannak tein kalpi i kha bantuk kha tahchunhnak ah a tlamtlinnak khua zong um lai a tlamtlin lonak khua zong um lai ti za thil hi za za a tlam a tling kho lo men i e kha bantuk tete ah khan a tlamtlin khawh lonak le khuami zong nih zeihmanh an rel lonak hmunhma a zeihmanh rel lomi khua hei ti bantuk an um sual si ahcun kha bantuk pawl tu ah khan a herh si ahcun nawlngeihnak zong kha hman ding a si tiah khan keimah nih khan cun ka hei ruah. Le cheukhat nih cun khi ralhrang zong nih an tlaih an tlaih an dawh an dawh hna le zeitin hmanh an ti ṭung hna lo ti kha an an um le ralhrang si lo cu mipi ralkap cu mu ralhrang an si lo tikah ralhrang nih an tuahmi kha i ṭawn ding cu a si lem lo. Thil cu mah le control mi area chung ah cun mipi caah zaangdam bik a si lai, a ṭha bik lai, a tluang bik lai timi khi cu tuah ding si. Kha bantuk tete kha an tuah an tuah khawh a si kho lo. Hi cu thalazang bak hman hau ko, dantatnak zong hman hau ko ti hnu ah khan cun phung le lam zong kha ṭha tein tuah in kha te khan zulh le kalpi kha thil ṭha a si hnga lo maw ti kha keimah cu ka hei tuak ka hei tuak ning kha si. Le mah cucu a si kho maw si kho lo. A si khawh ding ahcun keimah nih cun ka hei ruah lo mu. Cun ka chim lengmang bantukin CNF CNA zong nih hin kan ngakchiat lio te ah kha bantuk ralkap hramhram in dawhnak cu an rak tuah cang. Atu zong ah hin hramhram in an dawhmi hna khatakhat anmah nih an kirter ṭhanmi hna a um. Cun caan ṭha an hmuh si cu anmah tein a zammi hna zong kha an um ṭhiamṭhiam. San a tlai san a tlaihnak nakin a tlaih lonak khi kei cu a tam deuh ti khin ka ruah ko cu. A ruang cu anmah CNF CNA zong siseh, CC zong siseh, nunpi ralkap hna an thang a chia, an min a chiat pinah khan an tlaihmi hna zong kha tam deuh cu an zam ṭhan lengmang fawn ṭung le khatakan sila tu ka van chim bantuk khan local administration hruaitu hna siseh, khua hruaitu hna hi ṭha tein khat i biaceih khuakhannak ngeih i khatakhan thil kha tu ah khan a tluang bik hnga lo maw ti kha keimah ka ruah ning cu si. Cucaah cun CNF CNA hi CC zong siseh law zeitik hmanh ah keimah pumpak in cun ka doh na lai lo i a soitu cu ka soisel pah ka soisel caan zong um kho men. A ruang cu thil ningcang lo deuh maw, thil dawhcah lo deuh in maw a kalmi le ummi ti bantuk ah khan cun kan chim ding le kan rel ding kan langhter ding kha kan rian a si i zeitik hmanh ah doh cu ka doh hna lai lo. Asinain a soisel ka soisel pah ko hna lai. Hmailei zong ah mu doh le soisel timi kha ai khat lo timi kha mipi ka bia rak ngaitu nih khan rak kan theihthiam piak ko law. Cun nizan comment ah si ka lung kha a fah pah ca khan mu tutan na hin a nemnak tein ka van chim bia a si le kan kan fim ruang le kan thiam ruangah video kan tuahmi si lo, bia kan chimmi si lo, thawngpang kan chimmi si lo. Kan huammi a si, mipi caah san a tlai lai ti kan ruah caah khan kan chim, kan relmi ka si. Lamhai le tin ṭha tein zoh te hmanh u law, CC nih hin thawngpang ka theihnak ah khan cun hi tangka zahnih cawi ding le neihmi ngeihmi thilri chuh ding hei ti bantuk tete Chinram chungin chuah ding timi bantuk te policy hi cu remh cu an remh hrimhrim lai ti hi keimah nih cun ka ruah. An remh tikah cun thil hi tampi a ṭha te ko lai. Cun an remh lo i ti ti hin a kal peng rih ah khan cun impact a chiatnak lei in impact cu um hrimhrim lai. Hmailei cun mu atu zong cu a vu um pah ko ai thei tuk rih lo. Hmailei cu um hrimhrim lai timi te khi kan ruah cia ding ah khin ka duhmi si. E mah te kha tutan cu thawngpang zong cutluk i chim dingmi kha ka van hmu manh lem lo i mah hrawnghrang te kha kan van i hrawmh khawhmi si seh law la nan dihlak cung ah ka lawm. Na hmuh ning na ruah ning zong kha zalong tein comment ah khan rak pe law mah belte cu chia ṭha tiang hna in i auh i ti hei ti bantuk le zawng keng hei ti bantuk hna kha cu kan hrial deuh ahcun ṭha te. Mah te kha tongnak ka van chim ka bia sau chin lengmang lai mah vial kha sa seh nan dihlak chun ṭha mang ṭha ni hna kha.